בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים, הלכות בית הכנסת סימן קנ"ה. ס'איז אינטערסאנט אז ס'ווערט אנגערופן דא הלכות בית הכנסת, אין טור רופט זיך עס אן הלכות דעות, ווייל דא שטייט אסאך פון די הלכות וואס אין רמב"ם שטייט אין הלכות דעות, און ס'איז גאר גאר השקפה'דיגע סימנים. יסודות הדת איז די סימן און די קומענדיגע סימן דא אין שולחן ערוך, כל מיני הלכות פון זיין א איד. זאגט דער מחבר, ובו ב' סעיפים, ס'הייסט לילך מבית הכנסת לבית המדרש ובו ב' סעיפים, זאגט דער מחבר, אחר שיצא מבית הכנסת ילך לבית המדרש, נאכן דאווענען גייט מען אין שול, דאס הייסט אמאליגע צייטן איז געווען א ספעציעלע פלאץ אויף דאווענען און א באזונדערע פלאץ אויף לערנען, איז ווען ער גייט פון די בית הכנסת זאל ער גיין צו די בית המדרש צו לערנען, ויקבע עת ללמוד, ער זאל מאכן קביעות עיתים, וצריך שאותו עת יהיה קבוע שלא יעבירנו אף אם הוא סבור להרוויח הרבה. דער זמן דארף זיין קבוע אויף לערנען, הגם אז ער רעדט זיך איין אז ער גייט מאכן געלט, אוודאי גייט ער דאך נישט פארדינען פון מפסיד פון מבטל זיין תורה, אבער אפילו אויב ער מיינט ער גייט מאכן געלט טאר מען נישט, און די באר הגולה זאגט אז די טור האט געשריבן דעם לשון געבויט אויף די גמרא אין שבת וואס דארטן שטייט קבעתי עתים לתורה אז דארף זיין קביעות, האט די טור אפגעלערנט קביעות מיינט אז ס'דא א ספעציעלע הלכה חוץ פון לערנען אז דער זמן דארף זיין א זמן קבוע קען עס נישט מבטל זיין אויף קיין שום סיבה. זאגט דער רמ"א, הגה, ואף מי שאינו יודע ללמוד, איינער וואס ער קען נישט לערנען, ילך לבית המדרש ושכר הליכה בידו. זיץ אין שול, אשרי יושבי ביתך, וועסטו האבן די שכר הליכה אפילו קענסט נישט לערנען. נאכדעם שטייט או יקבע לו מקום, איז די משנה ברורה לערנט אז עס איז א ענין בפני עצמו, און ס'גייט ארויף אויף אנהייב דעם סעיף, און ס'איז א ס'האט נישט צו טון מיט איינעם וואס ער קען נישט לערנען, ס'איז א נייע זאך, אז איינער וואס ער גייט לערנען, חוץ פון דעם וואס די זמן זאל זיין קבוע, זאל די מקום אויך זיין קבוע, וואו דו לערנסט. און דער ווארט או זאגט ער דארף שטיין ו, ויקבע לו מקום, נאך א הלכה. נאך א הלכה, וילמד מעט במה שיודע, די הלכה מיינט אז איינער וואס ער קען נישט לערנען אסאך, אבער ער קען אויך יא עפעס לערנען, נישט אזוי ווי דער פריערדיגער וואס קען בכלל נישט לערנען, ער זאל לערנען אביסל וואס ער קען, און נאך א הלכה, אזוי איז די משנה ברורה מסביר, די אלע ווערטער זענען באזונדערע הלכות, ויחשוב בעניניו ויכנס בליבו יראת שמים. דאס מיינט צו זאגן אז סתם אזוי ווען א מענטש זיצט ליידיג זאל ער טראכטן צו ער פירט זיך ריכטיג, חשבון הנפש צו זאכן זענען אויסגעהאלטן, חוץ פון די קביעות עיתים וואס ער האט וואס ער לערנט אינעווייניג אין א גמרא, דארף א מענטש אלעמאל האבן זמנים צו זען צו זיין הנהגת החיים איז א אויסגעהאלטענע. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', די לשון הטור איז געווען אז נאכדעם וואס א מענטש גייט ארויס מבית הכנסת זאל ער גיין אין בית המדרש. דער ערשטע חלק איז בנוסף צו די סוגיא פון קביעות עיתים. דער זאך איז געבויט אויף די גמרא סוף מסכת ברכות, דאיתא בגמרא היוצא מבית הכנסת ונכנס לבית המדרש ועוסק בתורה, זוכה ומקבל פני השכינה, שנאמר ילכו מחיל אל חיל ויראו אל אלקים בציון, ווען דו גייסט פון איין ענין פון עבודה צו די אנדערע ענין פון עבודה, פון מחיל אל חיל, וועסטו זוכה זיין צו זען די פני השכינה, דאס הייסט יראה אלקים בציון מיינט רואה פני השכינה. והנה בזמנם היה בית הכנסת מיוחד לתפילה בית המדרש מיוחד לתורה לחוד, והיה דרכם להתפלל בבית הכנסת, אויב אזוי האט מען געדארפט גיין פון די פלאץ צו די אנדערע פלאץ, אבער די הלכה כשלעצמה איז נוגע אויף היינטיגע צייטן אויך, ווייל בזמנינו שמתפללים בבתי מדרשות, איז אויב אזוי קומט אויס אז עס איז די זעלבע פלאץ, מכל מקום שייך גם כן דבר זה, דאחר התפילה ילך להתחבר עם האנשים העוסקים בתורה במשניות וכדומה, אויב ס'איז דא א שיעור, איז דא א ספעציעלע ענין אז גלייך נאכן דאווענען זאל מען זיך אוועק זעצן מיט די אידן וואס זיי לערנען, ווען און דער מענטש וואס וועט אזוי טון, ונאמר עליו הכתוב וילכו מחיל אל חיל וגומר. ס'ליגט א געוואלדיגע עומק אין דעם. חוץ פון דעם וואס א מענטש דארף דאווענען און לערנען, איז דא א חיבור וואס ער דארף מאכן צווישן דעם דאווענען מיט דעם לערנען. ווייל ס'איז צוויי אופנים ווי אזוי א מענטש ווערט דבוק אין די רבונו של עולם. מ'וואלט געקענט זאגן אזוי ווי די די לערנען איז אין די מח און די דאווענען איז אין די הארץ, הגם עס איז נישט אינגאנצן אזוי, אבער לעבדו בכל לבבכם מיינט תפילה. און ער דארף קענען פירן און מאכן א בריק צווישן די מח מיט דעם הארץ, אז עס זאל זיך ווערן נתחבר, דארף מען גיין מחיל אל חיל, מען דארף דאווענען און לערנען, שמעתתא בעי צלותא, צלותא בעי שמעתתא, דו מאכסט עס צוזאמען, ברענגט עס די מענטשן צו ווערן א ערליכע איד. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ב', נאכדעם אז דו טוסט דעם חיבור אז גלייך נאך תפילה ווערט תורה, איז דא א דין פון קביעות עיתים. וואס איז די דין פון קביעות עיתים? דאיתא בגמרא שמכניסין אדם לדין שואלין אותו קבעת עיתים לתורה. אויב אזוי דארף עס זיין א קביעות. וטוב שיקבע עת מיד אחר הטבילה משום מחייל אל חיל וכנ"ל. איז די משנה ברורה זאגט ס'איז דא בעצם צוויי גמרות, איין גמרא זאגט קבעת עתים לתורה, די אנדערע גמרא זאגט אז מען דארף לערנען גלייך נאכן דאווענען, פארדעם האט די מחבר געמאכט א חיבור צווישן די צוויי, אז די ריכטיגע וועג צו טון איז אז די קביעות עתים פון א מענטש זאל זיין גלייך נאך שחרית. ווען א מענטש קען אזוי טון האט ער א מורא'דיגע מעלה. איז ס'איז דא צוויי גרויסע מעלות פון דעם, א' אז ער גייט פון דאווענען צו לערנען איז ער מקיים דעם ילכו מחיל אל חיל, און נאך א זאך, וגם דאם ילך מקודם לעסקיו חיישינן שמא ימשך ויתבטל קביעותו. דער מענטש איז שוין איז שוין א אנדערע מצב, און ס'איז כדאי צו צו באמערקן אז ס'איז א נוגע'דיגע זאך אויף למעשה, מענטשן זאגן וואס הייסט איך האב א שיעור ביינאכט? אין מחבר אין שולחן ערוך און אין פראקטיק איז א מענטש וואס ער לערנט אינדערפרי איז די לערנען גייט אריין ביי אים אין נשמה אסאך שטערקער, חוץ פון דעם דארף מען לערנען ביינאכט אויך, ס'איז נאך א הלכה אין שולחן ערוך, אבער א מענטש זאל נישט מיינען אז מ'קען זיך פטר'ן מיט דעם, מ'קען דאווענען אביסל פריער און לערנען מיט רבינו תם'ס תפילין אפילו ווען דו לערנסט נאר א פערטל שעה מיט דעם, ס'איז דא אסאך וועגן ווי אזוי מ'קען דאס טון, אבער ס'איז דא. גע'פסק'נט אז ס'איז דא א מורא'דיגע מעלה אויב א מענטש קען זיך אויסשטעלן אז ער זאל ילכו מחיל אל חיל, הייב נישט אן די ארבעט פאר דו האסט נישט עוסק געווען בתפילה ובתורה, און ס'זאל זיין א חיבור פון דעם תורה מיט די תפילה. זאגט משנה ברורה סעיף קטן ג', ללמוד, ס'איז געשטאנען יקבע עת ללמוד, חייב אדם ללמוד בכל יום תורה שבכתב, שהוא תורה נביאים כתובים ומשנה גמרא ופוסקים. איז דא מיינט עס צו זאגן אז א מענטש זאל נישט זיך פארלאזן אז אויף איין זאך, נאר ער זאל לערנען אלע סארטן זאכן, ער זאל לערנען אלע עניינים, תנך, משנה, גמרא, פוסקים, אלע זאכן זאל ער לערנען. איז א מענטש האט אסאך צייט צו לערנען, ער קען לערנען אכט שעה א טאג, ניין שעה א טאג, איז אויב אזוי זאל ער זאל ער לערנען די אלע זאכן. זאגט די משנה ברורה און דער לשון קומט פון די דרישות, א מורא'דיגע לשון. בעלי בתים וואס האבן נישט אזויפיל צייט, שאינם לומדים רק שלש או ארבע שעות ביום. דא אמאל א מענטש, ער איז נישט מצליח צו לערנען, ער איז א בעל הבית, ער האט סך הכל דריי פיר שעה א טאג צו לערנען. דא זעט מען וואס הייסט א אמאליגע בעלי בתים. דריי פיר שעה קען דאך יעדער מענטש לערנען, האסט נאר רק שלש או ארבע שעות, איז לא ילמדו בגמרא לחוד, ובזה אינו יוצא, אלא שצריך שילמד דווקא גם ספרי פוסקים כל אחד כפי השגתו, אז די דרישה זאגט אז דו דארפסט זען אז דו זאלסט לערנען אויך זאכן וואס איז נוגע אויף למעשה, דאס הייסט דו דארפסט לערנען הלכה'דיגע זאכן, די דרישה ווען ער האט עס געזאגט איז עס נישט געווען די משנה ברורה, ריכטיג? האט ער געזאגט האט ער געמיינט רי"ף, מרדכי, רא"ש, זאכן וואס זיי ברענגען די סיכום פון די אלע זאכן, און אז דו האסט מער צייט זאל מען לערנען גמרא, מען זאל לערנען ילמד מה שליבו חפץ, אבער ער מוז זען אז ער זאל לערנען זאכן וואס וועלן אים ברענגען צו משנה זיין דרכיו, ער זאל וויסן ווי אזוי צו זיין א איד. מ'קען נישט יוצא זיין נאר מיט גמרא, ס'איז א חלק פון די הלכה פון קביעות עתים אז א מענטש זאל זיכער מאכן צו לערנען אויך ספרי פוסקים. יא. מ'זעט די בעל שם טוב רעדט שוין וועגן דעם אז איינע פון די זאכן וואס די יצר הרע כאפט א מענטש איז אז ער זאל לערנען זאכן אבער עס זאל נישט זיין נוגע. אז א מענטש זאל זיך מתבונן, פשוט פשט, אז אויב ער לערנט נישט זאכן יעדן טאג וואס איז אים נוגע, איז ס'איז א ריזיגע הפסד, די הפסד איז איז מען קען עס זען, ס'איז אזוי ווי פראקטיש פארשטייט ער נישט וואס איז זיין תכלית פון קביעות עתים לתורה, ס'איז אזוי קינדעריש צו טראכטן אז מען קלאפט א קארטע, כ'האב געלערנט היינט, כ'האב געזאגט א משנה, כ'האב געזעצן ביי א שיעור, אבער אויב דו האסט נישט א סדר פון יעדן טאג זאכן וואס איז נוגע, איז ער בלייבט די זעלבע עם הארץ א גאנצע צייט. און ער זאגט וואס הייסט ער האט א קביעות עתים, ער האט א שיעור, ער האט א חברותא. זיי אביסל א מבוגר, פארשטיי אז די הלכה שטייט אז זאלסט לערנען זאכן אז א מענטש זאל ווערן א גרעסערע תלמיד חכם. ווייטער, סעיף קטן ד', איז געשטאנען אין די מחבר אז דער זמן דארף זיין קבוע שלא יעבירנו. זאגט ער וואס איז פשט, דעיקר מצוות תלמוד תורה אין לו שיעור, ווייל בעצם איז נישטא קיין שיעור אויף לערנען, וחיובו הוא כל היום כל זמן שיש לו פנאי, וכדכתיב לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. און עד כדי כך גייט עס, אז כשיש לו פנאי, א מענטש וואס האט צייט, והוא מבטל מלימוד תורה מרצונו, ער וויל נישט סתם, ער וויל נישט לערנען. הוא קרוב למה שאמרו חז"ל על הפסוק דבר השם בזה, ווייל ס'שטייט אין גמרא סנהדרין אז מ'דרשנ'ט וואס איז דבר השם בזה, שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק. אזא סארט מענטש איז ממש אויף אזא סארט אופן, ע. פארוואס לערנסטו נישט? ווייל דו ביסט נישט מחשיב, אויב אזוי ליגט אין דעם א געוואלדיגע בזיון פאר די תורה. ואמרו חזל, שטייט אין ירושלמי סוף מסכת ברכות, רב חזקיה בשם רב סימון זאגט, אז העושה תורתו עיתים, רצונו לומר שאינו לומד אלא בעיתות מיוחדות, אף שיש לו פנאי ללמוד יותר, שטייט אין די גמרא הרי זה מפר ברית, ס'איז זייער א שטארקע לשון. לכאורה, וואס הייסט? איך האב געמאכט קביעות עיתים, נע, קביעות עיתים איז א פראבלעם פאר איינער וואס קען לערנען מער, ווייל וואס הייסט אז דו לערנסט נאר זמנים מסוימים? ברית מיינט אז דער רבונו של עולם איז כורת ברית מיט דיר אויף אלעמאל. ויליף זה מן הכתוב, די גמרא ירושלמי לערנט זיך אויס פון פסוק עת לעשות לה' הפרו תורתך, ועיין שם בפירוש הפני משה, ער זאגט אביסל אנדערש, אבער די יסוד הדברים איז אז די נקודה פון סתם האבן א זמן מסוים אויף לערנען אלע אנדערע זמנים לערנט ער נישט איז א גרויסע פראבלעם. איז אויב אזוי וואס איז פשט קביעות עיתים לתורה? זאגט אויף דעם די משנה ברורה מוז זיין אז פון דארט די טור געברענגט די הלכה. לערנען דארף מען אלעמאל, אבער ס'איז נישט נישט יעדע זמן איז קבוע. אמאל מאכט זיך פינף מינוט דא, צען מינוט דא, א האלבע שעה דא, איז אז ער האט צייט לערנט ער. אבער חוץ פון דעם איז דא א נייע הלכה על הכוונה בקביעות עיתים לתורה הוא שצריך אדם לייחד עת קבועה בכל יום, ווייל די זמן, ווייסט וואס איז מיוחד מיט דעם זמן? אז דער זמן איז קבוע חוק ולא יעבור, שלא יעבירנו בשום פעם. און אויב אזוי, אלעמאל דארף מען לערנען, אבער איין זמן איז א זמן וואס דער זמן בייט ער קיינמאל נישט. ואם אירע לו עונש לא יכול להשלים הקביעות שלו ביום, יהיה לו כמו חוב ישלימנו בלילה, דאמרינן שטייט אין גמרא עירובין רב אחא בר יעקב יזל ביממא ופרע בליליא, ס'האט זיך געמאכט אז ער האט געבארגט חובות, נישט נישט אנגעיאגט אלעס, האט ער האט ער געצאלט ביינאכט, ווייל וואס זאל ער טון, ער איז געווען טרוד מיט עפעס א ענין, נישט געווען שייך, ס'איז אלעמאל דא עפעס אמאל וואס איז נישט שייך, דארף מען עס משלים זיין, פרע בליליא. יא, וכתבו האחרונים שלעולם קודם שיצא מבית המדרש שחרית, אפילו אם אירע לו עונש שלא יוכל ללמוד בקביעות, ילמד על כל פנים פסוק אחד או הלכה אחת, עפעס זאלסטו מקיים זיין דעם ילכו מחיל אל חיל, זאג עפעס א קאפיטל תהילים, ס'איז דא אסאך קהילות וואס מ'זאגט אפאר קאפיטלעך תהילים גלייך נאכן דאווענען, בדיעבד קען מען יוצא זיין ער זאגט דא מיט א פסוק אחד הייסט אויכט עפעס געלערנט, אמאל א מענטש האט א קליינע משניות ווען ער לייגט צוזאם די טלית ותפילין, אפילו איינער זאגט פרשת המן, די אלע זאכן איז בדיעבד הייסט דאס אויכט א שטיקל קיום פון ילכו מחיל אל חיל. האט דער מחבר געזאגט אז מען טאר נישט מבטל זיין די זמן פון קביעות עיתים אף אם הוא סבור להרוויח הרבה, זאגט די משנה ברורה, ואיש כזה, א מענטש וואס האט זיך געזעצט לערנען הגם אז ער האט געמיינט אז ער גייט פארדינען, זאל ער וויסן הוא מבעלי המנה, שמאמין ובוטח בהשם שלא יחסר לו מזונותיו על ידי זה. אבער וואס איז די פשט אז דו זעצט זיך לערנען ווייל דו פארשטייסט אז אין אדם שומע לי ומפסיד, זאל ער וויסן דו ביסט בעלי המנה. וכדאיתא בירושלמי סוטה פרק ט' מאי אנשי המנה, כהדו דהוו צווחין ליה בקרמטיא, מענטשן שרייען אז ער זאל קומען קויפן, פירוש, שהיו צועקים הקונים שיבוא עם סחורתו למכור, והוה אמר ליה, און דער מענטש האט געזאגט, ירושלמי רעדט וועגן א מענטש, דער מענטש האט געזאגט לית אנא מבטל עונתי, איך גיי נישט מבטל זיין די עונה, דאס איז דער זמן וואס איך בין מורא'דיג מקפיד אז איך זאל לערנען דעמאלטס, מה דחמי למיתי מייתי, וואס איז ראוי פאר מיר צו קומען וועט ממילא קומען. וזה לשון הקרבן עדר שם, ס'איז די ירושלמי זאגט עס אין אראמיש, איז די קרבן עדר מסביר. הוה אמר דער מענטש האט געזאגט אין אני מבטל השעה שקבעתי ללמוד התורה בשביל הרווחת ממון, אם ראוי שיבוא לי רווח יבוא הוא מעצמו מהקדוש ברוך הוא, אבל לאחר שאגמור קביעות לימודי. יא, מען דארף אסאך חיזוק, אבער ווען א מענטש פרובירט עס איינמאל נאכאמאל זעט ער ווי די אייבערשטער העלפט אים, ער זעט וויפיל סייעתא דשמיא ער האט, און אסאך מאל לערנט מען זיך עס אויס פון די אנדערע וועג, מען האט זיך געיאגט, מען האט פארמאכט די גמרא, ווייל מען האט געדארפט לויפן, און מען זיצט אין א פקק שפעטער דריי שעה, ס'איז גארנישט געווארן פון די גאנצע זאך, דארף מען געדענקען, אזוי שטייט אין די תורה, אזוי זאל זיך פירן א איד, הלכה גע'פסק'נט. ילך לבית המדרש שלומדים שם, ואפילו אם אינו מבין מה שלומדים, דער יסוד פון ילכו מחיל אל חיל אפילו א מענטש פארשטייט נישט, מכל מקום ההרכבה בבית המדרש מצוה היא, זיך מתעכב זיין דעם יושבי ביתך איז א מצוה כשלעצמו, וכל שכן אם יוכל להבין מה שלומדים בהלכה או בהגדה, יגבה עצמו לשמוע ויעלה לו במקום לימוד, ס'וועט זיין אז אז ער קען פארשטיין און ער הערט זיך צו וואס דער עולם לערנט דארטן, איז עס אזוי ווי ער האט אליינס געלערנט. כמו שאמרו חזל, שטייט אין מדרש, אמר רבי יהושע אמר רב נחמן כל מי שבא לבית הכנסת ושומע דברי תורה, זוכה לישב בין החכמים לעתיד לבוא, שנאמר אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. ס'איז אסאך דרגות, איינער וואס פארשטייט נישט, כאטש זיץ אין שול. איינער וואס קען נישט אליין לערנען אבער ער קען פארשטיין וואס דער עולם לערנט, זיץ און הער זיך איין ווי די חברותות לערנען, ווי דער עולם לערנט, הער א שיעור. יא, אין די שול איז דא א מורא'דיגע מעלה פון לערנען בחבורה. יא. יא, דאס ברענגט ער דא די ערשטע ביאור הלכה, עצם לימוד איז אפילו כשלומד יחידי, איז ער מקיים מצוות תלמוד תורה, ווייל לכתחילה מצוה להדר כל מה שיכול ללמוד בחבורה, ס'איז אסאך א גרעסערע כבוד שמים, כן אמרו חז"ל בכמה מקומות רוב מעבודת מלך, און ס'איז דא א א מורא'דיגע השראת השכינה ווען א מענטש זיצט מיט אנדערע לומדים בעשרה, דער אור החיים הקדוש האט דאך אוועקגעשטעלט זיין שול אין אלטשטאט אז מ'זאל לערנען מיט א מנין צוזאמען, ס'זאל האבן א מעלה פון השראת השכינה. זאגט די משנה ברורה ווייטער, סעיף קטן ז', געשטאנען אין די רמ"א אז איינער וואס פארשטייט נישט, ילך לבית המדרש ושכר הליכה בידו, נאכדעם איז געשטאנען או יקבע לו מקום, שטייט אין די משנה ברורה הוא ענין בפני עצמו, יקבע לו מקום האט נישט מיט דעם וואס פארשטייט נישט לערנען, נאר א רישא סעיף כה, סתם אזוי אז מען זאל גיין אין שול, איז צריך אדם לקבוע תורתו בבית המדרש ושם יהיה לו מקום קבוע לתורה, וצריך לומר ויקבע לו מקום, נישט או. סא אז א מענטש זאל האבן א פלאץ דא, ס'ברענגט ישוב הדעת, תפארת ישראל אויף די משניות ביי די משנה עשה תורתך קבע, זאגט ער אז א מענטש דארף קובע זיין א זמן וואס ער לערנט דער לימוד, און א פלאץ וואס דא לערן איך, די אלע זאכן העלפט אז עס זאל נקלט ווערן אין די מח, און אלעס איז נכלל אין דעם ציווי פון קביעות עיתים, קביעה איז אלע עניינים פון קביעות. איז דער רמ"א זאגט, דער מחבר האט געזאגט אז ס'דארף זיין די זעלבע זמן, און איך לייג צו אז דער קביעות דארף אויך זיין, ס'דא א מקום וואו דארטן לערנט ער. וילמד מעט במה שיודע, זאגט די משנה ברורה לפי רהיטות לשון הרמ"א הוא מגומגם, עפעס שטימט נישט, ווייל אויב מען רעדט וועגן א מענטש וואס ווייסט נישט, וואס זאגסטו ער זאל לערנען מעט במה שיודע, איך האב געמיינט ער קען נישט לערנען, דהלא מיירי בתחילה באדם שאינו יודע כלל ללמוד, און מ'האט געזאגט אויף אים שאין לו אלא שכר הליכה. אלא, האמת כמו שכתבנו מתחילה, אז מען דארף מסביר זיין דקאי הכל לריש הסעיף, דאס הייסט, דער רמ"א האט ערשט געזאגט איינער וואס ער קען בכלל נישט לערנען, וועט ער באקומען שכר הליכה, גיי בכל אופן אין בית מדרש. נאכדעם זאגט דער רמ"א זאלסט האבן א קביעות מקום, און נאכדעם שטייט וקא משמע לן אז אפילו מי שיודע ללמוד רק מעט, אפילו הכי יקבע לו מקום בבית המדרש ללמוד במה שיודע. איז קומט אויס אז איינער ווייסט אביסל, רעדט מען וועגן אים אויך, דו מאך זיך א קביעות, לערן וואס דו קענסט. מען זעט אסאך מאל קינדער קומען אין שול ביים דאווענען, זיי קענען נאכנישט דאווענען, אבער זיי קומען מיט די אלף בינה, און זיי ארבעטן אריין דארטן אלף בית קמץ אלף א. איז דא מעשות פון בעל שם טוב, ביי דעם וואס האט נישט געקענט דאווענען, האט ער ארויסגעזאגט די ווערטער און ער האט געזאגט פאר די רבונו של עולם, זיי מחבר די אותיות, איך ווייס נישט, אבער איך זאג די אלף בית זיי עס שוין מחבר. א מקור, דו קום אין שול מיט דיין סידור, מיט דיין זאכן, דו זאג וואס דו קענסט, קענסט זאגן תהילים, זאג תהילים. וכן מבואר אז אזוי דארף מען טייטשן די רמ"א, זעט מען בתלמידי רבינו יונה, וואס דער לשון פון די רמ"א בעצם קומט פון אים, שממנו נובע הגהה זו, שכתב, די לשון ארגינעל, די לשון פון רבינו יונה איז זה לשונו, ואפילו מי שאינו יודע ללמוד אלא מעט, יש לו לקבוע באותו מקום ללמוד במה שיודע, דו זיץ און לערן וואס דו קענסט, די קביעות מקום זאל זיין אפילו פאר איינער וואס ער איז יודע מעט. ואם אינו יודע כלל ללמוד, יש לו ללכת לבתי מדרשות שלומדים ושכר הליכה בידו. יא, ס'זעט אויס פון די רבינו יונה מיט די משנה ברורה מיט די רמ"א, אז ס'איז נישטא קיין דין קביעות מקום פאר דעם מענטש וואס ער קען בכלל נישט לערנען. פאר דער וואס איז יודע מעט ללמוד, און אוודאי איינער וואס קען גוט לערנען, ער האט א דין פון קביעות מקום. אבער איינער וואס איז געקומען אין שול און בעיקר די שכר איז אויף די שכר הליכה, איז נישט, ס'ווערט נקלט די אוויר, די קדושה, די שכר הליכה, איז נישט משנה וואו אין שול ער זיצט, ער קען זיצן אויף די אנדערע פלאץ אויך. יקבע לו מקום גייט ארויף אויף איינער וואס דו לערנסט שוין עפעס, וואס דו לערנסט מאך שוין ס'זאל זיין מיט א קביעות מקום. מעט במה שיודע, וכשלומד רק מעט, נכון שעיקר לימודו יהיה בהלכה, דו לערנסט אביסל, איז לערן עפעס וואס איז נוגע, שידע איך להתנהג למעשה וכנ"ל, איז דא אזויפיל זאכן וואס איז נוגע וואס מ'דארף וויסן, ואמרו חז"ל על הפסוק אוהב השם שערי ציון מכל משכנות יעקב, אוהב השם שערים המצוינים בהלכה יותר מכל בתי כנסיות, וואס מיינט שערים המצוינים בהלכה, א מענטש וואס לערנט ארויס אויף למעשה, יא. יותר מכל בתי כנסיות מיינט אויך יותר מכל בתי מדרשות מער ווי אלע אנדערע עניינים פון לערנען. וגם אמרו כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן עולם הבא, און דאס מיינט הליכות, פשט איז זאכן וואס איז נוגע אויף הנהגה אויף למעשה. ואם אינו מבין בהלכות ילמוד כל מה שיודע. אז דו קענסט נישט לערן וואס דו קענסט. וכעת בזמנינו יש כמה ספרים ומאמרי חז"ל מועתקים על לשון אשכנז אויף אידיש, ויוכל כל אדם לקרות וללמוד בהם. יעדער מענטש קען טרעפן עפעס וואס אויף זיין שפראך קען ער פארשטיין, ויחשב בענינו ווי געווען נאך א שטיקל רמ"א פירוש, שיראה ויבדוק בשבתו קצת פנוי בבית המדרש, א מענטש וואס ער זיצט אין שול זאל ער זיך מתבודד זיין יעדע מאל ער זיצט, אבער אז ער זיצט שוין אין שול, טראכט אם יש צד עבירה במשא ומתן שלו, גזל, אונאה, ריבית וכדומה, ויפרוש ממנו. זאגט דער מחבר סעיף ב', קודם שילך לבית המדרש יוכל לאכול פת שחרית אם הוא רגיל בה, אז למעשה ווען א מענטש גייט צו די ארבעט און ער גייט נישט קענען יעצט א פערטל שעה א האלבע שעה א שעה, נאכדעם מוזטו גיין עסן נאכדעם מוזטו גיין צו די ארבעט. אבער א מענטש מעג עסן פארדעם, און אדרבה יעצט וועסטו קענען לערנען 2 שעה, צו סאך מער. איז דעם פת שחרית אינמיטן איז נישט א, הייסט נישט אז דו האסט מעכב געווען, אויב אזוי וטוב שירגיל בו, דער טוב שירגיל בו איז א נייע מושג, סתם אין פת שחרית אז עס איז א געזונטע זאך. זאגט אויף דעם די משנה ברורה, כדאמרינן בגמרא, 38 מיני חולאים תלויים במרה, וכולם פת במלח וגידין של מים שחרית מבטלתן. אז די 83 מחלות וואלט געקענט בטל ווערן ווען א מענטש וואלט זיך געפירט ריכטיג מיט דעם. ומצוה להנהיג עצמו במידה טובה והנהגה טובה ולשמור בריאותו, כדי שיהיה בריא וחזק לעבודת הבורא יתעלה. די רמב"ם האט דאך אויף דעם אזויפיל הלכות אז מען דארף זיין געזונט. איז דארף מען אויספירן אז לגבי פת שחרית צווישן תפילה מיט תורה דארף א מענטש האבן שכל, אמאל א מענטש גייט עסן האט ער זיך שוין פארבלאנדזשעט און פארפאטשקעט, ער האט שוין אנגעהויבן טירדות, איז דעמאלס זאל ער לערנען גלייך נאכן דאווענען. אבער אמאל דארף מען עפעס טועם זיין, א קאווע, א מזונות, הכל לפי הענין, אז ער זאל אריינכאפן צו לערנען פאר ער ווערט שוין פארטומלט מיט טירדות.